Good morning Quality Gang, what's poppin'? People are still sleeping. So it's Sunday morning, we are going for a coffee. Say hello to the camera. We are vlogging today. Hi cats! Hi! We are going for coffee. This is where we are staying. It's called La Belle Villa. And this is our scooter, by the way. This one. And as you already heard, we are going for coffee. I need to scream over here because road rage, scooters everywhere, cars everywhere, work everywhere. Oh, why the fucking hell am I doing this in English? Nee. Sorry, mir switchen op Lëtzebuergesch. Nee. Wenn Sie Englisch schwätzen, hei, dann da Dinge lieber. Mir gehen lo Kaffee sichen, das ist Sonntagmorgen. Wir holen Iech haut mat, wie que dass wir haut net wirklich e Schaffdag hunn. Obwohl wir herno awer nach eppes Klenges schaffen mussen, und zwar holen wir d'Videoen, holen wir d'Videoen, schicken wir d'Videoen eraus. Ich schwätze gleich weiter. Ja, haut ass mein Cheat Meal Day, also gehen wir haut brunchen. Nee, net Wifi Day, das ist ein Cheat Day für mich. Wir gehen brunchen. De Mëtte ginn mer e bëssen de Strand, e bëssen trëppelen, wir weisen Iech e bëssen d'Stad hei zu Seminyak. An den Owend gi mer och iessen. Dat ass esou schéin, wann een iesse ka goen, wann een net ze kachen an esou. Nee, mir hunn awer elo all Dag doheem Minimum 2 bis 3 Mol gekacht. Eng Kéier wa mer iessen, mee dann hunn ech mer eng Zalot geholl, ne? Mee bon, also, stay tuned. Sorry fir de Kaméidi. An elo geet et mol Kaffi sichen. So, lo si mer hei am Starbucks zu Seminyak an en ass wierklech mega, de Starbucks hei. Also, ech weisen iech eng Kéier e klengen Tour. Da kann een nach erop goen, uewen ass eng Area fir ze sëtzen, hanne geet och nach weider. Kucke mer dass mer eis hei e puer e Cup kafen. Mir hunn eis si futti a mir hunn se net dobäi. Ech weess net wat ech huele soll. Mä ech huelen deen doen, deen ass wierklech cool. Mee drénkt sech dat da gutt heirauser? Keng Ahnung. Hei mol iwwer den Zebrasträifen, dat ass dat hei. Nee, es parkt auch gut hei. Mega krass. Ech menge mir kënnen eriwwer. Voilà, hei ass dann den Zebrasträifen. So, entweder geet een do oder et geet een hei. Ja, mir ginn. Hei de Zebrasträife weider. Mir hunn elo hei trotzdem e bëssen eppes geschafft. An elo maache mer eis fäerdeg an et geet op de Brunch! Biber Brunch, Biber Brunch, Biber Brunch, Brunch, Brunch. Checka Baby! Ech muss léieren dohinner ze kucken an net dohinner. Allez, Andiamo! Alright, hei gi mer elo. Hei ass dat Déngen un. Mondschutz, wichteg, well mat all deene Motorrieder wou hei fueren, muss een deen unhunn. Ciao Cacao! Something new in the sky tonight. Wandering around, looking for truth and light. Something blue, blue as the ocean. Wanna be like that. I just need peace of mind. Going up to taste the sun. Also ech hunn Creamy Overnight Oats mat engem Green Juice. Do ass dran Concomber, Zitroun, Ingwer. Vegan Cheesy Fries an en ultra krasse Gangster Wrap. Gesäit mega aus. Vegan, vegan, vegan. Tada! Orange, Zitroun, Limett an Dragonfruit. Ok, elo si mer rausgeplënnert, well, tadam! Wéi ass mer hei? Wooh! Freeë mech. Go! Sou, mir gi lo bëssen hei spadséieren. Mir waren hei grad eng Waasser kafen, hei an deem Coco Market. An do ass de Christianski am Schied. Keep us food in London, keep us food very good quality. Jo, sou gesäit dat hei an der Strooss aus. Et ass ëmmer mega busy, awer mega vill schéin Shoppen. Zum Beispill do, do. Ass wierklech ganz flott hei. An dann hues de Jongleuren hei, Taxien déi an engem Stéck tuten wéi déi Mëll. Allez, tut, tut. Natierlech net. Bip, voilà. Kucke mer mol op eppes fannen hei. Ech hu mol een T-Shirt do. Wéi een ass besser? Hm? Ja? Realt. Du hues eppes fonnt schonn? Nee, ech hu keng Brëscht. Coole Buttek. Wat heiten den Dog Beach oder wat ass dat hei? Éischte Kéier op der Plage säit mer hei ukomm sinn a mir si scho bal eng Woch hei. An d'Hënn ginn hei grad all. Apps, erëm on fleek. Ja, oh jo. Damn. Jo, hei leie mer. Ech hoffen d'Kamera ass net ze knascht, well ech gesinn keen Schäiss. Mir genéissen et mol hei e bëssen. An dann gi mer herno nach séier an de Buttik, well mir brauche puer Saache fir mar de Moien. Da weise mir iech och e Buttik hei, wéi dat sou ausgesäit. An dann gi mer heem, maache mer eis fäerdeg an dann gi mer iessen. Iwwerhaapt, mir hunn just gefrühstückt, also gebruncht bis elo. Mir hu soss nach näischt giess. Ech hunn zwar e klenge Krö, muss ech éierlech zouginn. Kënne mer eis net vläicht e Jus hei iergendwou siche goen? Gutt, allez, mir mellen eis herno. Ciao vun der Hondsplage. Aha, savage. Sou gesäit dann hei sou e Buttek aus. Kritt een och eigentlech alles wat een sou brauch. Kritt ee souwuel Bicher. Deen doten hunn ech, den ass net schlecht. Sou Saachen. Geméis, Uebst, Fleesch, Téi, also fënnt een eigentlech alles hei. Alles wat ee brauch. Sinn elo séier hei erakomm, well mir wollten eis Waasser kafen an eng Klengegkeet fir ze schnackselen. Bon, déi iessen ech zwar elo net. Déi mécht mer geholl, déi ginn, jo, gluten free, non GMO. Ech hu mer deen heite geholl. Oh, ech hat déi och scho gesinn, déi si gäil. Deen huet just 100 Kalorië, Christian. No way! Jo. Dann huelen ech déi an déi. An dann hu mer dem Christian nach Granola kaf. Dat ass mega gutt deen do. Ech hunn en zwar scho geschmaacht, dat ass wierklech ganz gutt. Ganz gutt. An natierlech, natierlech, du weess jo, plant-based. Kuckt mol wéi de Red Bull hei nach verpaakt ass an de Fläschen, wéi fréier. An dann hunn se hei sou Vitamin C Waasser, also se wierklech wierklech mega vill Café an. Si hunn souguer mäin Zero Kalorien Moschter. Genial, deen hat ech mer d'lescht Kéier kaf. Also net schlecht de Buttek. Mega frëndlech alleguer. Hello! Si hunn och Peanut Butter an sou Zeenen. Also wierklech net schlecht gell. Natierlech och vill Dreck, ne? Kellogg's. Ooh, wat e Koala! Coco Crunch! Oder wat wollts du nach? Du hues Granola, wollte mer eigentlech eppes fir elo? Waasser? Ma ech hunn eppes fir elo. Just fir de klengen Honger, well ech hunn nach näischt giess säit de Moien. Wou hues de déi do fonnt? Ech huele mer och esou een. An der Entrée. Alright. Let's go! Ech hu mer och esou ee geholl. Sëtzen hei, hei, d'Féiss nach voller Sand. Richteg deegelass Gypsy si mer. An ech mengen do ass grad eng mega schéi Luut, muss ech iech weisen. Wat ass hei lass? Hei ass e mega mega schéine Restaurant, mee et ass kee vegan leider. Brasilianesch. Hello. Hello. How are you? Good, and you? That's crazy. Ja, an do sëtzt d'Jazz elo dohannen am Coco Supermarket. Hey! Ja, sou ass dat hei. Da geet een einfach iwwer d'Strooss sou. Craziness everywhere. Going up to taste the sun. Follow me. I go up to taste the sun. Follow me. Going up to taste the sun. Mir fueren enn iwwer den Trottoir. Hoppla, do si mer do. An heen dobannen pennt. Ja. Action hei mat de Kazen. Oh yeah? Okay, let's go change. Here. The owners of the hotel. Very nice people. Thank you so much, sir. Thank you so Thank much. you. Thank you so much. And the cats, Maskottchen of the hotel. Chris and Jess. Ja. Kuck, kuck. That's me. Dat bass du. Okay. Jo, sou fueren se dann hei zu Bali, zu 3 um Scooter, mam Baby vir. A mär ginn elo iessen! Jo, d'Leit fueren iwwer den Trottoir, a sou mécht de Chrëscht et och. Oh Chrëscht. Ah! mir sinn ukomm am Kind. Ass bësse méi deier fir Bali, mee nach net sou mega deier an einfach mega. Hei hu mer schonn eis kleng Entrée, Buffalo Cauliflower. Jo, also dat si Buffalo Wings, awer am Cauliflower Style. Ja. An dat heiten ass een Jamu Drink. An am Jamu, ech muss dat elo ofliesen, well ech weess et ni auswenneg, do ass Kurkumawuerzel dran, frëschen Ingwer, Limetten, Zimt a Waasser. Also dat ass anscheinend hei zu Bali Balineseschen Traditioun. Genau. Also. An et ass mega gutt. Oh la la, ech liwen et. Mir weisen iech och nach eisen Parkplan an da genéisse mer et. Also tsching tsching, dat war et fir haut. Ech hoffen, oder mir hoffen, de Vlog huet iech gefall. Mir hu scho laang kee méi gemaach. Sou verbrénge mir an Zukunft all eis Sonndeger hei zu Bali. Dat ass einfach genial. Genau. Gëtt näischt aneschters ze soen. Hei ass d'Location. Awesome. A fir de Vlog opzehalen. Take me by the hand and let's go find our own space. Somewhere in between you and me. It's a piece of magic that we need to release. Taylor, Burrito a meng Loaded Fries. Alles vegan natierlech an. Gudden Appetit! Peace out! Cause I've been on my way. I've been on, I've been on my way.